vamos a colocar 3 dedos delante de la oreja, el tercero que cae es donde se encuentra el músculo. Y vamos a introducir el pulgar dentro de la boca. Nos vamos a imaginar que entre los dedos tenemos una barra de mantequilla y que con el calor de nuestros dedos vamos a derretir esta barra de mantequilla, que lo que vamos a conseguir con el músculo es relajarlo. De esta manera 2 minutos, y cuando tengamos un lado de la cara vamos a hacer el otro. Mano izquierda para el lado derecho de la cara, mano derecha para el lado izquierdo de la cara. Conseguiremos relajar esta musculatura y todo lo que nos puede producir a nivel de cuello, a nivel de cabeza y a nivel de jaquecas tensionales.